Imagina que vas caminando hacia el mar, que vas llegando poco a poco. Sientes la arena bajo tus pies, suave y tibia. Cada paso que das te conecta al momento presente, te hace sentir más tranquilidad. Mientras caminas, vas inhalando y exhalando, conectando cada respiración a toda la inmensidad de paz y tranquilidad que te rodea. Comienzas a sentir la brisa fresca tocando tu piel. Y ahí, mientras vas caminando, comienzas a escuchar el sonido del mar. Sus olas constantes, profundas. Y en ese momento levantas tu mirada y ves al horizonte. Y ahí te encuentras ese inmenso mar con todos los azules diversos. Ves el movimiento de las olas que van y vienen. Ves las aves volar, tranquilas, serenas. Todo el lugar es perfecto. Te recuerda que puedes estar en paz. Y mientras sigues caminando hacia el mar, comienzas a soltar las tensiones del día, soltar todas las emociones incómodas, la ansiedad, la angustia, cualquier presión que sientas en el pecho. Y mientras sigues caminando, llegas a la orilla del mar, ahí donde tus pies comienzan a tocar el agua. El agua está tibia, suave. Cada ola que llega a tus pies es como una caricia fresca, tierna y cálida, recordándote que la Madre Tierra está ahí para protegerte, que eres uno con la vida, que eres uno o una con la creación, que tú habitas la creación, pero la creación habita en ti. Son uno mismo o una misma. No existe la separación. Y ahí te comienzas a conectar con todo lo que te rodea. Tu cuerpo empieza a entender que puede relajarse. Tu sistema nervioso comienza a calmarse. Tu respiración se vuelve más lenta y más pausada. Tu mente comienza a bajar el ritmo, los pensamientos se aquietan y ahí te envuelve una energía de profunda tranquilidad y bienestar. En ese momento decides seguir caminando por la orilla del mar y mientras caminas sigues sintiendo el agua, tocando la arena, sintiendo la brisa fresca, mirando los azules del mar, las aves volar. Abre tus brazos, siente cada energía que te rodea. Estás ahí, viva, vivo. Ya no hay necesidad de seguir con tanta tensión. Le dices a tu mente, decido soltar, decido vivir en paz, decido habitar la calma. Y sigues caminando y te sigues tranquilizando y te sigues calmando, te sigues emocionando por ser parte de toda esa creación maravillosa. Y en este momento te sientas o te acuestas
sobre la arena, pero aún tus pies siguen tocando el agua. Y en ese momento reconoce que estás a salvo. Y todo tu ser lo empieza a sentir. Ya nada te persigue. Ya no hay nada que puedas resolver ahora. Solo estás aquí, respirando, contemplando, sintiendo. Nuevamente inhalas profundo y exhalas lento y suave. Con cada inhalación te llenas de calma y cada exhalación suelta y libera toda la ansiedad. Tu cuerpo se suaviza. Dejas ir el miedo, la urgencia, la angustia. Te repites nuevamente: estoy a salvo. Estoy a salvo. Estoy a salvo. Y ahora con tu próxima inhalación, llevas toda la respiración y la energía del aire fresco a esa parte del cuerpo donde sientes ansiedad. Tal vez sea el pecho, puede ser el estómago o quizás tu garganta. Lleva esa energía ahí para que esa energía limpie, libere y regenere. Ahí está la ansiedad. No la rechaces, no pelees más con ella. Solo respira. Y en ese momento, con cada respiración, decides mirar la ansiedad. Obsérvala, sin miedo. Recuerda que estás a salvo, que estás en un lugar seguro, que la Madre Tierra te sostiene. La inmensidad del mar te protege. Y ahí, sabiendo que estás a salvo, que todos los seres de luz te acompañan y te protegen, le hablas a la ansiedad y le dices: ya te puedes ir. Hoy te reconozco. Reconozco que llegaste a mí para darme algún mensaje. Y tómate unos minutos para respirar y entender qué te quiere decir esta ansiedad. Puede ser que quizás estés un poco desconectada de ti o desconectado de ti, que vivas muy en el afuera, en la carrera del día, o que quizás tengas que hacer cambios importantes en tu vida, que ya no puedes seguir sosteniendo determinadas situaciones, o quizás tengas que soltar y dejar ir esa relación que ya no te conviene. Pregúntale: ¿qué me quieres decir? ¿Qué me quieres enseñar, ansiedad? Y ahí, en ese momento en el que conversas con la ansiedad, en el que recibes el mensaje que ella te quiere dar, la ansiedad comienza a desaparecer. Tómate unos minutos. Sigue respirando para que puedas entender cuál es el mensaje de la ansiedad. Ahora, eliges vivir en paz. Ya entendiste qué te quiere decir. Ya sabes lo que tienes que hacer. Quizás no sepas cómo, pero sí lo que quieres o debes hacer. Entonces empiezas a caminar tranquila, tranquila, sabiendo que todo a tu paso se va a ir dibujando. No tienes que tener todas las respuestas ahora, solo la confianza absoluta de que estás a salvo y todo va a estar bien. Recuerda que hay una energía que te cuida, que te sostiene. Es una presencia amorosa que te recuerda que no hay nada que temer.
Inhalas nuevamente paz y al exhalar toda la ansiedad desaparece, toda la angustia, toda la presión en el pecho, recordando que esa sensación no eres tú, es solo una energía que vino a darte un mensaje. Pero ya no la necesitas más, así que solo tienes que sentir cómo se va. Y en la medida que se va, que se disuelve, que se diluye, recuperas la paz, la tranquilidad, la emoción. Y sigues ahí, escuchando el sonido del mar, sintiendo la calma, sintiendo el ritmo de cada respiración. Y en ese momento donde te sientes totalmente en paz, comienzas a regresar, te despides del mar, sonríes mirando al cielo y recuerdas, estoy a salvo. Y te vas sabiendo que este es tu lugar seguro, que es tu refugio, que en algún momento de la vida, cuando se vuelva a presentar la ansiedad, la angustia o cualquier emoción incómoda, puedes regresar a este lugar. Solo tienes que cerrar tus ojos, respirar y activar todos tus sentidos. Recordar que estás a salvo y que este es tu refugio y tu lugar seguro. No importa dónde te encuentres, solo cerrar los ojos y volver a tu lugar seguro, porque hoy, mañana y siempre estarás a salvo. Y ahora sigues regresando con el alma y el corazón lleno de tranquilidad, de calma, sabiendo que de aquí en adelante la paz es la que va a habitar en tu ser. Recuerda, ya no hay nada que temer, porque estás totalmente a salvo.